di jeti drop tata po nga file to ijay ombudsman to no drop me hindi jata idiretso me according to my attorney may diretso kan ijay ombudsman di jay nga. So kayat nasa una ako mayor, dagiti mismo nga maseknan nga dati kay nagdamang opisyal, dudud wala ang ti imay naki-meeting ken ka, dagiti duman den imay nga talagan. Imay damot ti amin ngam ti kinapudnuanan na manugot da idi damo nang idi payabag iti pamitlo paminwakin ay pamimpatnan badi damot timbagbaga ay umimay ang ket madamdamag ko nga kasla adapay kanu mangibagakan nga isak lang na to kanumat dapat sparing kita te ko na magkat ala kiti no anan to nga ground ti pakisa pangisaklangan na kanya kakit sung batak to ko naman. So desidido kayo na ako mayor nga talaga nga mangikamang ito ombudsman dito nga bayan. Awa mo ti marami kuno na dijala ti kwati arami den tapno ti kasta ka maipasubli digay nga lutlote apo so nga mapilitan dati no motibo ang mangipila kad iti ombudsman dijay nga kaso. Apo mayor bale man do amin dagiti mapilaan kadagupan kadagiti ken dagiti saanen. Asub now ket mapilaan da tinga nasurok pa nga sangapulo. Yung dagiti duduma han nga ombudsman ti pakaipilanda ta handa mga empleyado ti munisipyo relative sila tigiti relative sila tigiti nagturturay ako nga nang riwat kadakwana. Dagiti voluntaryo nga nang isugli na ko mayor mano damet. Ay ada 12 tan sa dati kwan nagka So dagiti 12 sir asarot kalawat dot-lote nga inako para. Adda nasurok ka 300 adda 400 madijay kwada. Handang agpapada. So at the timetable you sure nga pampanunutan nyo para iti pa nakaiporsige dito saklang kaligiti opisyal nga masekna. Kitno kada ito yung next month siguro iti panakai kuano. File na sir. Panakai file na.